Lami ni mataivalu. Baby au, meu vukara yani. Papiloni, me bola na mua. Veiqaravi, me yabaki dua. Au lewena na vuvale naba rua. Tabavale 25, au nanuma. Toka rawita na rara ni waqavuka. Sa i Ono-i-Lau au tiko kina. A kere veivosaki me cavu yaca mada. Fero na vitutu me mai liutaka. Na ivalu toki e toka tarava. Suka Tabuya na sie qarava. Waqa ni Burotu yadrava tu na lawa. Vakasakiti tu na veiqaravi. Colati galugalu ni itavi. Yaca i Viti, cibitaka yani. Lewe ni vuvale, meu tukuna mada. Luvubula, mai Rokovuaka. Kovulaqali, kei Ratu Boila. Sucu turaga, Loraini Moceawa. Tuilagi mai Cakau ni Tabua. Tui Voma, gone ni Naisaubua. Viti FM, na Botiboti kei Bakers Fresh. Love the taste. Ia sala ka kaburaki qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua. Noda yaua tale tu ni na Botiboti. Qo e dua tu na yaua qo se dua na gauna eda dau mai rogo talanoa lasa kina. Au vakavinavinaka ni lelevu sara tiko era sema tiko mai qo ena Facebook page ni Viti FM ena bogi vinaka nikua. Veikidavaki tale toka ga yani vei kemuni ena wasi ni gauna vinaka qo. Vakakina vei kemuni na sema tale toka ga mai qori ena sala ka kaburaki qo na Viti FM ena 92 FM, 92.2 FM kei na 92.6 FM ena veiyasai Viti. Vakakina vei kemuni na sema tale toka ga mai qori ena mona livaliva ena retio qori ena online, ena website qori. O ni sa vakabula raraba tiko ga yani vei keda ena bogi vinaka nikua. Vinaka, noda italanoa lasa ga me baleta tiko ga na noda na inaki levu ga ni program qo. Oya me baleta tiko ga na italanoa lasa e rawa ni vakarautaki vei keda ni cava tu mai na itavi ena loma ni dua na siga. Na dau yaga me da dau mai dua na italanoa lasa me rawa ni vakavouyi tale tu kina na noda vakasama ena vuku ni itavi tale me na qaravi ena siga tale ni mataka. Noda italanoa lasa ga na da raica tiko ni sa roro sa tiko mai qo na siga ni sucu, sa vo toka ga qo vei keda, vica toka ga qo na siga. Me sa yacovi yani na siga ni sucu, raica toka ga qo sa via vo toka ga qo, vitu ga se walu na siga me donumaki yani na siga ni sucu. Ia, qo e dua tu na gauna ra dau nanamaki tu kina o ira tale ga na, o ira na wekada, o ira lewe ni vuvale era toka mai na koro. Kila ni gauna kece qai dau yaco ga yani kina vaqo, ira sa vararai sara toka mai o ira. Ra dau nanamaki tu mai ena vuku ni na veika eda dau kauta yani o keda na tu yani vanua ni cakacaka. Ni da gole yani ena gauna ni siga ni sucu, e. Ia, sa ga mani gole sara e dua na italanoa au rogoca toka ga mai na bogi. Au vakabauta ni o koya e talanoataka na italanoa qo vei au na bogi. Gole tiko mai kina na koro turaga ena bogi vinaka qo, nona veivakaleleci tiko vei ira lewe ni vanua, na draiva ni LM 141. Dou bula vinaka. Ia, na noda italanoa ga qo me baleta tiko ga na vuku ni, kila na noda dau gole gona ina koro, e. Ia, dua na turaga qo, au sa via tukuna ni ratou turaga ni Bua se Vanua Levu, ia, au sa na tukuna mada ga, qo na turaga qo na turaga ni Gau. Sa vakanamata o koya ena vuku ni nona, sa vakarautaki koya rawa o koya, ni kila tiko o koya. O ratou na tiko mai na koro, dua ga na ka era dau vinakata tu ira na turaga, se ira na cauravou, oya na sava. Me ra dau vinakata tu na sava. Ia, na gauna sa tekivu vakasosolo tiko kina na turaga qo, ena vuku ni nona sa vakarautaka tiko nona iyaya, me sa kauta ki na yanuyanu ko Gau. Sa lako sara o koya me lai volia e dua na mena sava. Sa yaco ga yani vaqo o koya i Gau, sa na koro, sa lai dabe, dabe toka vaqo o koya vakalesoqo. Sa tekivu, o ira na cauravou, sa ra tekivu vakararai sara tiko ga mai, ena vuku ni nodra vakaraici koya tiko ga mai, me baleta tiko ga ni ra sa ra baci kila tu ira qo na sava qo. Ni so na sa dabe tiko na turaga qo. Rai toka ga o koya sa raici koya dua na tavalena sa vakaraici koya toka mai. Vakaraici koya toka ga mai, oti ga sa kila sara toka ga mai na tavalena qo. Qo na sava tiko vei tavale qo. Ni voleka ga ni maca ne qo, nona lako tu ga yani o koya, lako ga yani o koya, tavale, vakacava, se tiko bula? Vaka toka ga yani, o, e vinaka, vinaka, vinaka. Nona vakavinavinakataki tavalena ga ya, sa click sara ga na veitalanoa ya ni sa tiko vua na sava. O nona lesu tale na tavalena qo, gauna sara ga rau maca tu kina qo, na rau sa tekivu veibuku na veitavaleni qo, me rau sa gole yani, me rau sa lai sava. E nodrau gole yani, rau sa gole sara vakayawa ki na dua na baravi me rau lai dabe vinaka kina. Ni rau taubale tiko ga qo, sa pasi sara o tavalena ko gole yani Suva na mena sava vei tavalena ko tiko mai na koro. Nona taura ga o tavalena mai na koro na mena sava, sa dolava sara ga o koya, qai raica vaqo o koya ken balavu. Sa dolava sara ga na mena ken. Na gauna sa lai dabe tiko kina o koya me dabe, na gauna ga dabe ga kina na vanua rau dabe toka kina, rarama toka mai na vanua rau, na baravi rau dabe toka kina. Sa tekivu me vakaraica cake vaqo na turaga qo na mena ken. Nona vakaraica cake vaqo o koya me tovolea me bau raica kina o koya e dua na hoodstock se me bau raica tale kina o koya na veimataqali gunu era sa tawa i can tu na gauna oqo. Sa vakaraica vakamalo vaqo o koya na nona can. Vakaraica cake, vakaraica sobu. Dua sara na nona rai cake yani vaqo o koya, qai raica o koya ni na can oqo, ena tolo ni can oqo e volai tu kina na maca. Qai sa qai vavakasamataka tu o koya se kau, se e cava mada e tu na vakasama nei tavalena ko gole ni Suva ena nona volia tu yani na sava ya. Sega ni kila o koya ni o tavalena mada ga ya e sega tiko ni kila se na sava cava, se na veimataqali sava cava e tu ena noda vanua ka ra volitaki tu me baleta na can. Oqo e volia sara tu ga yani o koya ena vuku ni nona gole tu yani ena vuku ni siganisucu ya. E dua sara ga na kateni na maca ko e kauta yani oqo me rau lai sava kina vakaveitavaleni. Oya na noda italanoa lasa ena bogi vinaka nikua. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda ena bogi edaidai. Vei kemuni na vakasosolo tale tu ga ena vuku ni golegole ki na koro ena mua ni macawa oqo. Kevaka sa via voli me ra sava o ira na cauravou mai na koro, e sa na vinaka cake tale ga mo volia ga vei ira e dua na kateni maca. Viti FM na Botiboti kei Bakers Fresh. Love the taste. Ia sa nanumi tu ga ni vakabibi vei kemuni kece na itokani ni sema tale tu ga mai ena bogi vinaka nikua, veinanumi tu ga ni vei iratou na ilawalawa na itukana uma ena Federated States of Micronesia, me nanumi tale kina Master Navi, vakakina Tui Vanua, vakakina nanumi tale tu ga ni o Gadi Manoa, ena bogi vinaka nikua, ena veinanumi tu ga mai na itukana uma. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka oqo. Vakakina veinanumi tale tu ga ni ki vua na draiva ni LM 141, Miteli Viribale, vakakina vei kemuni na kena pasidia, o ni sa gole tiko mai ki na koro turaga. Ia me dua mada la na meda kateni maca. Dou. Ia, vakabula tiko ga yani vei kemuni kece na itokani ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, Bisoe Joyce, bula vinaka. Mai Nadi, vakabula tale toka yani qori Mere Walesi Lenikali, ni bula vinaka mai Drobuta, Tokatoka, Tailevu. Kia vakava dou bula e. Vakabula tale vei Melisa Tunidau, me qai nanumi ga yani vei kemudou na soqosoqo na toka qori, Vuisiga, Naisebu, Ria, Su Rokoia, Nabuca, Melisa Tunidau kei na marama tinamuni o Losalini Vunisinu. E dou bula vinaka. Vilimone tiko i Bureiveve, bula vinaka, bula vinaka tau. Vakakina vei Salote Bale, me qai nanumi ga yani kina qori vei kemudrau ga na vakatawa vale tu ga qori ena Saru Back Road e Lautoka. Vakabibi ga vei kemuni Salote. Sobo. Ia, vakabula tale tu ga yani qori ki vei Amos Ja, cola vina, cola vina mai Naviqua mai Nadi, e. Dou bula vinaka, vakakina vei Melisa Tunidau, me nanumi ga yani vei rau nomu sister mai Vatuseke Sawa, Nuel Nia Sevutia kei Tarai na ulumatua. Dou bula vinaka, Amele Uluisolevu, dou bula vinaka tau. Vinaka vakalevu Melisa, Tuksa Cagilevu, ni bula vinaka. Bula vinaka tau, mai Legalega, mai Nadi. Tinai Junior Tuinubu, ni bula vinaka, yadra, yadra vinaka. Mai Nacolo kei Ra, Burelevu, Saivou, mai Ra. Vinaka vakalevu mataqali na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Paula Bea, dou sa nanumi tiko ga yani kina mai Rabi, vakabibi ga nomu koro ni dodomo, Tabiang. Ti! Vinaka vakalevu, Paul, ena bogi vinaka nikua, Bulau Lusiana. Ni bula vinaka, me nanumi yani kina vei Rusila, Mari, Kini, Knight, qo ga e Lautoka. Isa, vinaka vakalevu naita na sema tiko mai na bogi nikua. Sinaca Dikoila. Isa tau. Ni sa gunuva mada ga mai na medaru. E, Roko Veilavo Sireli, bula vinaka, bula vinaka kemuni. Me qai nanumi ga yani kina qori, i China, vei Samuela Tule, Joe Tui Nabuwaqa, Nemani Leweni, qo ga o Sireli, Roko Veilavo. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai, mataqali ena bogi nikua. E, Mapaliku, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori. Vei iratou ga na cauravou qori, o Sanaila, Leone, Basaga, o Roko, Puamau kei Simeli. Dou bula vinaka, e. Ei, Pita, bula vinaka. Vakakina vei Benji Nacika, dou bula vinaka mai Caubati, mataqali Simoni Banuve, bula vinaka. Vakakina vei, vakabula tale tu yani qori vei Katarina Jasmine, mai na neimami kina o ratou mai Namakala i Lami, vei na vuvale vei nomu momo levu, Nemani Rabakele. O Raicheli na marama na watina, kei Tagilala, Samuela Ledua kei Noke, vakabibi ga vua na marama na tinamu. Kei rau na tacimuni o Sesineli Cagi kei Kelera Rasilei. Veinanumi tiko ga yani qo Katarina Jasmine mai Nasau mai Nadi. Ena bogi edaidai, e. Fina Raiwa, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina na draiva ni van na LM 447. Sema tale toka ga mai ena bogi nikua, e. Cava tale toka ga kei ira na noda program qo ni na Botiboti. Vakabauta ni marautaki sara tu na noda rogo italanoa ena bogi nikua, ni talanoa mai Gau, me baleta tiko ga na sava vakadomobula ka lai vakacuri mai Gau. Oya na maca, e. Vilisi Nairogo, dou bula vinaka, me nanumi na soso qo na vakayacori toka ga qori e Vuisiga, vakabibi ga vei iratou na lewe bua. Vakakina vei Amos Ja, me qai nanumi ga yani kina vei, isa, dou bula vinaka, dou bula vinaka. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi nikua.